Dhonsuri long tame niltum SSC ben kachi toy dona candidate lo apen neli Daniel Peron neli publicity secretary SSC lo to la sipiri press meet nang hang nang pokalam bang kala hello nilitum Election Commission of India pan pini siam memorandum pilo ki pi bang kala hello all India long parliamentary lapen assembly consensus langsung delimitation langsung exercise non dobom lapen Election Commission of India in pen langsung exercise pangceng lo lapen gohati to bang lo tidam tanga ciklo bang lo asi hadak nelitum dunune de atap aporta short pick lapen apordang ki pitak kaddo we party aphan khontai sivet Congress aton to dunde bon le chini teke ate minute ki thom vet lam gani eloi purote nokta le lo langsung kaddo we kama thapen se nelitum adak dunde lo sta ko pai ge melo Election Commission ahin penamasi yatumako isia declaration pithulo April tarik grab for frank abangke DC a truben ma joga political parties tame memorandum PG purote pithu long lo walam lo lasi neli tumta ACC ta isia registered political party Election Commission of India lo neli tumge men chithap vegapot isia regional party lo akan unrecognized hai so neli tum Election Commission lo emendu lasi langsung teng nasi neli tum pini Karbi Anglong DC Karbi Anglong Deputy Commissioner Truben isia memorandum pilo so memorandum along pisikit tok ma pu lebang so rarapan nali tum Truben ka pachet thangia phansi press conference ke neli tum ke ha la sineli tum tungi pu bangke 2001 lebang sa basis population basis sik pu seta neli tum dakki pu bangke nage Karbi Anglong la pen NCL sa phana bangke Dimasa phana bangke population around pena bangke nitu phana apply pede chu ate 1937 se Karbi Anglong ke election ka pathu cheng lo hala bang su total votes ke 171 vet pen api pa bathulo 1945 ani kana bang lake 294 entire district pensi a vote lan vet MLA seat ka lan vet lasi lason bang bom si api 52 ani kan asit pa bat lo Sydney pilu seta sit free Karbi Anglong ban ki pia bang 1972 pen pini arni anta lason system si dukopi lapen MP asita 1972 ani kan si litum hanak pilu isit vet la apan ke NCL sabang ke lake excluded area Karbi Anglong bang partially excluded kemati bang sa jakong bensin 1937 ani kan mane excluded mane pilo partially excluded mane pilo partially excluded gipo bang ke 1935 Government Act halang so bang dak nang parlu pamili la so teng sinang parlu hoy yang nang parlu le pule mesti partially excluded lang so arona teng kan 1937 ani kana bang ke MLA one seat ke na pile seda NCLs law di Mahasau bang ke partially excluded kali ada bang totally excluded area mesti 1935 Government Act ada ke applicable kali amal se 1937 ani kan tala tun ke MLA election ta tun ke abader lo MLA ta chito dulong leter lo han 1952 India sadhin long lo api election ki picheng ke 1952 mati hala bangsa ning kanan se latumang ke MLA Assam Assembly long toy dulong pin inuet hala bangsa hot total votes bang ke 19,986 and sales entire district of vote lo ta non ke 3 lakhs lo lasi chiprek pik lo 1952 pen ke inuet MLA ke lake langune lo nalo asene litung ipu bang ke answers panta nona kimisit thom MLA bang ke pinang po total 3 po lasi dalam ta lason lo bai thalang su ta papat nang po bokayan papat nang po hauragat papat nang po dipel ge ta papat nang po MLA ta nalo atheke kapapat nang ko alama bang ke lahen lo lapen autonomous state ke hanga basis ta lahen lo mane Assam Assembly along bang pharu sireng ko rathroka MLA bang pharu sireng ko rathroka MLA ang bong pen Karbi Anglong lapen di Mahasau ban ka chitoy dun ke bang phowet
Kasi hajat apu thak le chengwai sita 244A apu thak le chengwai sita plain district IMLA tum a views abang si assembly along prevail the titi hala to malam kaning ye bang high the titi anke majority minority polam naklang rokomati amar dake MLA ke hill district pen ke bang khowet kasi 244A alam le ning ye du na cheplang pelo development alam le ning ye du na cheplang pelo border issue apu thak le ning ye du na cheplang pelo la non MLA tum ban le tum eka defend na alam kali hala hatak ko pe manon ilutum picture ke thek long lain lasi hadak ilitum Karbi Anglong arat atum MLA atum kan ninge dunji Karbi Anglong arat ai suaba labang sobang hadak ilitum a views ilitum opinion real dunji prote MLA aki ong toy duna po autonomous ta tanama nang pipelang man autonomous ta nang pipiang ko tame ilitum a problem ke solve na ko gi mati opinang na problem bang lasi nilitum kamatha bang MLA pabat na lain la pen ke la bang ke thoy aso ba kichi aso bang pilong le exclusively for tribal tap inglo tribal apana la sono la so lama bang si nilitum pini election commission atom ban than pachini lo lain lo ala hotel la bang ke Karbi Anglong la pen di mahasa pangrum pera bang ke secret proxy ko nilitum isa pateng MP abang sit thom la pen la MP sit thom la pen MLA sit great proxy ta it's sit trainer camp 18 nasilang soba exclusively reserved for scheduled tribe hills nang tu sinili tum gitu non Nagaland along ta Dimapur 1 Dimapur 2 lah ke scheduled tribal area pusta reserve te lo mati Meghalaya along ta Shillong town along la pen ya as constituency do plain apu Dhubri Golpara district ke dai lai ke muslim population do la pen kapre ga khai tum do la tum ke tribal kali tala tum ban sit pi ponder lo mati ta non ne litum mangala son kali Arunachal along la pen non Mizoram along scheduled tribe atum hana se la tum pathor long so la son se dak ne litum ta ke hang nasi la MP sit thom ta ST Hills tum se thor long so nang po la pen dak MLA sit ke du anta sit trainer cap po sipulo sit trainer cap ta dak seru tribe hesa tum si thor long chot na po pusin elitum pini election commission of India ba elitum alu disia troop and pilo apen sohi ka kuri laga Chandrakanto Terang ACC president Sanjoy Kiling AGS ACC Sona Singh Terang vice president ASCC apen Daniel Teron publicity secretary elitum si pini sohi kuri lo apen memorandum ki pidama bangke pu Ruby Teron dolo apen Sanjoy Kiling asang ho dolo apen nili mitang mata dolo nasi lahelo nilitum ini election commission of India kan nilitum ke hang bangke lapen chini pon sigme ya alama bangke on parliamentary constituencies lang sobang non kedam tangana ningkan 1972 pen pini anta MP seat bangke isit vet situ district hini apa lapen la district hini gali non ke thom lo lapen all India long ta laken district ke then nei lo lapen armuta penan ke ki ong lo pusin elitum kachini lapen memorandum long ta lasun sin elitum tok lo asin elitum non election commission apan ki pu bang ke lahen lo MP sit bang elitum pan non Sydney nang pe bat thun la total sit thom pa dak East Karbi Anglong apan lo difu lo lai si ke tanga consensus lo lai sit lo haflong apan dai sit pinang pu lapen West Karbi Anglong apan ta MP sit Lok Sabha lam se non lim ni bom la pinang pu total sit thom pu sinele tum pu lapen MLA bang ke ne litung ki po bang ke dipu non sit thom akimi pitu nang la kado ke sit thli po he non ke do bong isit lo lapen akimi sit thom lo sit thli lo ko mate de lapen Haura Ghat abang non isit dulo non sit ni akimi pinang la total 3 MLA sit po non ke existing Haura Ghat LA segment along ta total ke thom po akimi hini pilote lapen bokayan tame lason tak thak lo isigi ke dotang lo non hini akimi pitu nang lang pulo
lasi bokayan Eleandar tame nelitum election commission of India pan ke hang abang ke akimi hini lasi total seat thom ko lapen baithalang so bang ta nelitum ke hang abang ke non isi dobom lok non akimi ki thom bithuna total 3 po hadakta lapen ke haflong ta isit dobom lok lasi non akimi akimi lok ke thom MOU MOL samang ke lage councilor putha kan councilor long member ka pipa ta bang non bang ke la bang ke parliamentary lapen MP seat hai kachini apan ke MP seat lapen MLA seat ka pipa ta hala non nang li garju bang correct la hai sala bang ke lage councilor member ka pipa ta la hai na